Roh Kudus udah ba dalam kitai bagi sida ke pechaya. Tang kitai mesti ka nemu taja pen Roh Kudus dah ba kitai, kitai mesti ka ngaku iya nyadi ke Juruselamat, nyadi ke Tuhan Jesus kitai. Amen. Selamat betemu baru. Aku beterima kasih ngagai bala ke udah subscribe, ngagai bala ke udah like enggau share video tu ngagai orang bukai. Terima kasih menyadi dalam Kristus. Aku percaya jaku Tuhan tu ukai nuju ngagai aku siko aja tang nuju ngagai kitai semua ti arap ke Tuhan Jesus kitai. Amen. Awak ke kitai nemu kitai tu udah disil reti nya tadi kitai tu tadi udah di ditanda ke Tuhan ngena Roh Kudus iya ti diberi iya ngagai kitai. Nya ke tanda semaya Tuhan dikamat ke Tuhan nengah Roh Kudus. Amen. Nyadi baka ke sehari tu aku berandau pasal Roh Kudus. Menyadi dalam Kristus Roh Kudus nya iya nya Tuhan tadi iya nya Tuhan Jesus tadi. Nya alai aku ka kitai nemu tiap tiap iko kitai ngembuan Roh Kudus. Tang enda semua kitai nerima Roh Kudus ti diberi Tuhan nya. Nama kebuah? Laban kitai enda mulai kediri empu ngagai Tuhan. Laban kitai ego kitai tu tadi jealous kitai tu tadi ngena kitai diri empu aja ti betul. Kitai tu tadi tinggi ati. Kitai tu tadi ngumbai diri empu kitai aja nemu. Mangai ke diri empu ba diri empu nya salah ba mata Tuhan. Jesus madah ba Bup Kudus anang sekali-kali mangai ke diri empu ba orang bukai. Amen. Anang sekali-kali tang semina Tuhan Jesus aja laban iya aja ti nemu laban iya aja ti nempa kitai mensia. Neladan gamal iya nempa kitai enggau tanah lalu ngesuh ke seput iya iya nya tadi Roh Kudus tadi ngagai kitai awak ne kitai idup lalu bisi tuju dalam pengidup ti diberi Tuhan. Roh Kudus udah ba kitai maya Tuhan ngesuh ke seput iya ke dalam Adam enggau Hawa. Kitai nemu Adam enggau Hawa tu dulu kelia ba pemungkal kitai udah merati ke iya Jesus ngaga seduai iya lalu ngesuh ke seput ngagai uhh tubuh nya tadi. Seput nya tadi iya nya Roh Kudus Tuhan. Amen. Salah siti nama nya fungsi tauka pengawa Roh Kudus tu iya nya tadi. Iya sebaka enggau Jesus. Reti nya Tuhan tadi nya. Amen. Nyadi legi aku madah ke kitai uhh explain iya panjai agi. Nyadi awak ke kitai nemu dulu. Seput iya ke disepu iya ke dikesuh ke Tuhan nya tadi ngagai Adam enggau Hawa nya iya nya Roh Kudus. Nyadi Udah nya Tuhan Allah Taala nempa mensia ari amau tanah lalu ngesuhka seput pengidup dalam lubang idung iya, lalu mensia nya idup ba pemungkal bab dua ayat tujuh. Ari nya kitai nemu Roh Kudus tauka seput ti dikesuhka Tuhan maya nya iya nya Roh Kudus. Amen. Nyadi kitai mesti ka nemu sapa Roh Kudus nya. Enggau sebedau nya kitai mesti ka nemu nama kebuah Tuhan nya tadi tiga di dalam satu. Bisi kebuah menyadi dalam Kristus. Sebedau kitai nyilak ka buku Luke, buku John, buku Matthew uhh tauka sempekat lama sida Abraham, sida Musa. Sida Neham, sida Michael, kitai mesti ka nemu nama kebuah Tuhan tu tadi disebut tiga dalam satu. Ami ke ami ke banding menyadi dalam Kristus aku ka madah kitai uhh ngena perumpamaan tu. Kitai tu disebut orang mensia. Jaku mensia nya siti aja. Nyadi mensia tu bisi nama. Baka nama aku Elvis aaa nama kaban aku ambi ke banding madi ku ketuai Roy aaa menyadi ku Kino iya nya Sharon kami tiga. Reti nya tadi kami tu mensia tang kami tu bisi tiga nama. Nama nama utai ke misi aku bisi ba menyadi tuai ku Roy bisi mega ba menyadi biak aku Sharon. Ke nya reti iya kami ngembuan ti sama kuasa sama jaku sama penuju sama ati sama runding sama ngereja ke pengawa ti patut dikereja ke. Di dunya baka ke di serega. Nyadi kami tu mensia. Ok. Mensia tang kami tu bisi nama. Nyadi kami tu semua iya asal iya mensia. Pia mega Tuhan. Pia mega Tuhan. Uji kitai meratika Tuhan. Ok nyadi kitai tu tadi mensia. Nyadi Tuhan nya tadi. Kitai enda nemu iya ari ni semua laban sigi iya ti ngaga dunya. Amen. Baka ni ka nama kebuah ka kitai enda ulih nemu 100% baka ni gaya Tuhan tu. Amen. Meh runding kitai pan tusah ka nemu. Anang ke nyebut runding mensia ukai runding aku, ku iya madah. Nyadi ari nya kitai mesti ka nemu. Nyadi sida tu tadi ok pansut ari siti sumber iya nya jako. Pada mula nya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah, firman itu adalah Allah sendiri. Jako nya tadi Tuhan diri empu nya tadi. Jako nya Tuhan tadi. Nya reti iya ba John bab satu ayat satu. Kitai mesti ka nemu tu. Nyadi ti kitai meratika Ba pemungkal dia bisi nyebut aram kitai ngaga tu ku Tuhan madah. Aram kitai aaa ngaga tu ti nyebut perkataan aram kitai reti nya nama. Ok reti nya nama. Uji kitai mereti Tuhan tu siko. Diberi nama. Jesus tu diberi nama. Roh Kudus tu diberi nama. Tang sida ti iko tu pansut ari siti aja iya nya Firman. Iya nya Jaku. Mereti kitai? Pansut ari jaku aja. Suara ku kitai, perkataan ke Melayu. Pansut ari siko aja. Nyadi iya tu pansut diberi nama Tuhan, iya tu pansut diberi nama Jesus, iya tu pansut diberi nama Roh Kudus. Ukai nya tadi mayuh ku meda teori ku orang bukai madah Tuhan Apai, Tuhan Anak enggau Tuhan Roh Kudus. Reti nya kitai bisi tiga Tuhan. Nya salah teori nya. Kitai ngembuan siko aja. Amen. Ami ke banding Tuhan tiga dalam satu. Amen. Tuhan kitai tiga dalam satu. Kenya iya, kitai mesti ka nemu konsep tu. Ari perkataan pansut nama Tuhan Jesus enggau Holy Spirit. Jesus tu tadi Tuhan tadi. Roh Kudus tu tadi Tuhan tadi. Nama kebuah? Ok. Ketegal pengasih Tuhan ngagai kitai, Iya meri Jesus Kristus, amen, ngagai kitai nengah Roh Kudus. Dia kitai meda tiga perkataan ti Uji kitai meratika ba John satu ayat 14 ti enda silap ku. Jaku nya nyadi mensia. Reti nya Jesus empu Tuhan empu nurun ke baruh nengah Roh Kudus. Reti nya Maria nya ngandungka Jesus. Roh Kudus Ukai ke baka kitai jadi melaki bini aaa nya dagin ku kitai tang tu Roh Kudus. Jesus kitai tu special. Nyadi iya meri nama diberi nama Jesus dikumbai Immanuel Tuhan besereta kita. Ulih kitai meratika nya. Jaku enti tadi udah bejaku ba atas iya nyadi mensia nengah Roh Kudus. Kitai meda tiga dalam satu dep menyadi dalam Kristus. Amen. Jesus bejalai ba dunya iya amat 100% mensia, iya amat 100% Tuhan. Kualiti iya isi ke original iya amat Tuhan. Tang da peda mata kitai begetu segenda-genda baka mensia iya 100% mensia. Original iya amat sapa? Original iya amat iya nya Tuhan kitai. Ulih kitai meratika original aku amat aku bangsa Iban. Tang aku nemu jaku Cina, aku nemu jaku Melayu, aku nemu jaku Kelabit, aku nemu jaku Bidayuh. Ke nya reti iya tadi. Nyadi nya dikumbai rentiga dalam satu. Aku ngambi uhh ambi ke banding iya kitai meda lilin. Batang lilin nya tadi Tuhan. Api nya tadi Jesus. Cahaya nya tadi Roh Kudus. Sida iya mesti ka siko. Ke nya reti nya tadi. Ulih tai meratika perfect complete nya reti iya mesti nya. Batang nya tadi Tuhan, api nya tadi Jesus, cahaya nya tadi Roh Kudus. Okay. Nyadi enti kita meda ba siti da iya nya ais. Ais pun sama. Ais nya iya kering Tuhan, iya ai Jesus. Biasa iya ais tu enti dah kelalu chelap iya ngeluarka haba. Haba nya Roh Kudus. Ulih tai meratika. Nyadi ari nya kitai mesti ka nemu Jesus, Roh Kudus enggau Tuhan tu tadi tiga dalam satu. Amen. Ari jako iya nya tadi ti kitai meratika ba bup pemungkal kitai nemu begini gaya utai tu. Amen. Ari asal iya. Asal se kitai mesti ka nemu. Amen. Kitai mesti ka macha buku nya mesti ka ari sempekat lama ataupun sempekat baru nya pilihan kitai empu ga. Tang iya ke bendar iya amat kitai mesti ka dipimpin Roh Kudus laban kitai enda ulih 100% mereti nama utai ko Tuhan dia. Mesti ka bisi ditulung ulih Roh Kudus. Nya salah siti pengawa Roh Kudus. Iya nulung kitai teteri ngambi kitai tu mereti ke jaku Tuhan. Tuan enda ulih 100% nemu. Nyuka nyadi Tuhan. Nyu nemu magang enda ulih. Tua limited kitai tu tadi udah bedosa nyadi kitai tu enda sempurna. Amen. Enda sempurna. Nyadi kitai nemu Roh Kudus tu datai ari Tuhan. Udah mereti kita tadi, sapa Roh Kudus nya? Roh Kudus nya tadi iya nya Allah Taala, Tuhan tadi. Kitai mesti nemu nya. Nama kebuah? Laban Roh Kudus tu tadi 100% iya nemu nama utai ku Jesus, 100% iya nemu nama utai ku Tuhan. Nama nama utai bisi ba Tuhan, bisi ba Jesus. Nama utai bisi ba Jesus, bisi ba Roh Kudus. Nyadi semua fungsyen tauka tujuan sida iya tauka nama tekedeka sida juluk ati sida semua sama magang. Nya reti iya. Roh Kudus tu tadi Allah Taala. Enti Roh Kudus bisi ba nuan lalu nuan ngambu iya Roh Kudus aku nerima nuan sebagai juruselamat aku. Aku mutar kediri empu ari pengawa ti jai. Aku nyerah kediri empu ngagai nuan. Tulung aku. Aku orang ti bedosa. Ampun ka aku. Menyadi dalam Kristus. Udah kitai besampi, besampi pengampunan reti nya. Dia kitai tu tadi uhh tauka kitai dibaptis ka ngena ai tauka roh kudus uhh nya lain lain cerita meh tang pengudah kitai tu madah diri empu ngaku diri empu enggau enggau ati ti baruh Tuhan tetap ninggi ka kitai iya rindu orang baruh ati menyadi dalam Kristus nyadi iya tetap nulung kitai menyadi dalam Kristus. Nya utai ka aku Enti kitai ngerejaka pengawa Tuhan, Iya tetap begulai enggau kitai, Iya tetap nyangkung kitai. Ukai semina nyangkung, semaya nya dia menyadi dalam Kristus. Nya alai, Roh Kudus ti ba nuan nya, nuan udah nerima iya. Nyadi sapa nya sebenar amat? Jesus udah ba dalam nuan. Roh Kudus ba nuan nya Jesus tadi. Nya alai tua ngembuan kuasa ti ngeraika orang. Nya alai tua bisi kuasa ngahalau antu. Tua muru antu ku iya madah. Tua nyumanka orang tu madah. Nuan udah nerima cuma-cuma nuan mesti ka meri ngagai orang bukai cuma-cuma. Bererti tua mesti ka beriman ngagai Tuhan. Nadai chara bukai menyadi dalam Kristus. Aram kitai meda pengawa Roh Kudus ba dalam pengidup kitai. Amen. Pengawa Roh Kudus nyadika penyaup kitai. Aram kitai meda ba John ba 14 25 sampai 26. Aku udah nyebut utai tu lebuh aku agi enggau kita. Tang penyaup iya nya Roh Kudus ke deka dikirumka Apai dalam nama aku, deka ngajar kita semua utai, lalu ngasuh Kita ingatka semua utai ti udah disebut aku ngagai kita. Menyadi dalam Kristus. Ditu Jesus madah, Tang penyaup iya nya Roh Kudus. Roh Kudus tu nemu utai. Amen. Roh Kudus tu nemu utai. Nama-nama bisi ba Roh Kudus bisi ba Tuhan. Selalu ke ingat ke nya. Nama-nama utai bisi ba Tuhan bisi ba Jesus. 100% magang nya. Nya reti iya tiga dalam satu. Tang diberi nama Tuhan, Jesus enggau Holy Spirit. Baka kitai mensia baka ke udah dipadahka aku tadi. Kitai mesti ngingat ke nya. Laban nengah Roh Kudus tu kitai mereti bekeni gaya ngerejaka pengawa Tuhan, nemu nama juluk ati Tuhan, penemu ti dalam ti diberi Tuhan ngagai kitai. Amen. Tang kitai enda tau ninggi kediri empu laban kitai deka dikemaruhka. Kingatka nya menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai meda ba Rome Bab lapan ayat 26 sampai 27, Baka nya meh chara Roh Kudus nulung kitai lebuh kitai lemi. Kitai enda nemu chara kitai patut besampi. Tang Roh Kudus minta ngagai Allah Taala ngarika kitai ngena demuh ti enda ulih ditelah. Lalu Allah Taala ke mansik ati kitai nemu runding Roh Kudus lalu Roh Kudus minta ngarika nembiak Tuhan nitihka peneka Allah Taala. Menyadi dalam Kristus. Enda nyalah ke baka ketua berbahasa roh. Iya nya bebahasa roh tu iya ulih uhh keni ku madah tusah ku ka madah ti tua berbahasa roh tu tadi runding tua kusung amen. Runding tua kusung. Ke nya reti iya. Tang roh tua tu tadi berandau enggau Tuhan dengan keluhan yang tidak terucap, ku iya. Nya alai nya siti pengawa Roh Kudus tu tadi iya nya nulung kitai nama utai ba dalam ati kitai, mansik ati kitai lalu madah ngagai Tuhan. Amen. Iya nulung kitai madah nama bekeni gaya utai dalam ba ati ku tu. Laban aku empu enda nemu nama utai di dalam ati ku tu. Utai ti paling dalam ti enda temu aku empu taja nya ati aku. Semina Roh Kudus aja nemu. Terima kasih ngagai Roh Kudus. Nya alai menyadi dalam Kristus baka kitai besampi dalam roh kitai besampi karabo shoto korobo nakarabata sitiribi mama shoto kadama. Kitai nemu utai nya berasal ari Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, dibaptis enggau ai, iya nya enggau baptis di dalam roh. Amen. Roh kitai dibaptis. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Kitai mesti ka beriman enggau Tuhan. Awakka lebuh kitai bebahasa roh tauka besampi nya tadi, awakka Roh Kudus nulung kitai berandau enggau Tuhan dengan keluhan yang tidak terucap. Okey. Surat pasal Kereja Rasul, bab dua ayat 38 sampai 39. Ko Peter bejaku ngagai sida, Nesal ati ke dosa kita. Genap iku kita lalu dibaptisa dalam nama Jesus Kristus ngambika dosa kita diampun lalu kita deka nerima Roh Kudus nyadika pemeri ti diberi Allah Taala. Semaya nya diberi ngagai kita enggau ngagai anak kita, enggau ngagai semua orang ke jauh, iya nya semua orang ke dikangau Tuhan Allah Taala kitai ngagai Iya. Nyadi dalam Kristus, ku iya ditu madah, lalu dibaptisa dalam nama Jesus Kristus ngambika dosa kita diampun iya nya pertobatan. Baptisa ai tu iya nya pertobatan kitai. Amen. Kitai mesti badu ngereja pengawa ti ke enggai Tuhan. Lalu. Kita deka nerima Roh Kudus nyadika pemeri ti diberi Allah Taala ngagai kita. Roh Tuhan udah ba ditu, tang kitai enda nerima iya. Nya alai kitai tu tadi segau-segau ngiga orang ke ulih nama nya ulih memimpin kitai. Tang nama ku Tuhan? Enti orang buta memimpin orang buta kedua-dua labuh ke dalam lubang. Nama reti nya? Orang ke enda ngelala Tuhan, kitai mega ke diri empu ba iya. Nyadi, udah agi iya enda nemu bekeni gaya tauka pechaya ngagai Tuhan, kitai mega ke diri empu ba iya lalu nama penyadi tuah sebaka enggau iya. Bela ne nemu utai sempama. Amen. Ulih kitai mereti nama utai ku aku tu tadi. Sama labuh dalam lubang bela nadai reti nya reti iya. Bela nadai reti. Nya alai pengudah tu minta ampun tuang baruh kediri lebuh tu nerima roh kudus reti nya tu nerima roh kudus ti diberi Tuhan ngagai tuwa sebagai nama seal. Amen. Dibalut ngena roh iya tuwa. Nya alai menyadi dalam Kristus, Tuhan enda nemu Jesus udah besemaya. Mayuh semaya. Chukup mayuh. Kena iya ngamatka semaya iya nya, Roh Kudus aku udah ba nuan. Nya tanda iya. Amen. Salah siti pengawa iya. Nyadi kitai meda ba satu Korintus bab enam ayat 19 sampai 20. Kati kita enda nemu tubuh kita nya rumah Roh Kudus. Ke diau dalam kita ke udah diberi Allah Taala ngagai kita. Kita ukai enggi kita empu. Amen. Laban kita udah dibeli. Puji Tuhan. Ngena rega ti besai nadai utai ulih ka dibandingka enggau pengawa Tuhan mati baka regang. Ukai beli ngena duit. Ya betul, Judas Iskariot meli Jesus ngena duit singkap pirak 30, 30 duit singkap pirak. Tang pengawa Tuhan enda ulih dibeli enggau duit enggau reta. Enggau background tua. Aku bisi kereja gaji ku belasan ribu, aku bisi reta tengkira. Nadai teketusah aku, duit ku mayuh. Tang enti dibanding enggau kitai tetemu ke Tuhan nya bagi aku tu uhh nadai reti utai pemisi aku ba dunya tu laban aku udah tetemu ke utai ti chukup manah ari semua utai laban nama utai ke bisi ba aku ba dunya tu duit aku, kereta aku, semua utai ngaku magang ditu. deka lenyau. Nya meh Jesus madah, semua utai dipeda mata deka lenyau. Nyadi semua utai enda dipeda mata, semua nya deka meruan belama iya. Amen. Nya alai tubuh kita nya rumah Roh Kudus. Amen. Pasal Roh Kudus aja sehari tu. Tubuh kita nya rumah Roh Kudus. Nya meh tubuh kita tu dikumbai orang church gereja. Amen. Nya alai lebuh kitai ka membalas dendam ngagai orang ke jai deh enda ulih. Betul iya salah. Betul tu bisi kuasa ka ngelaban iya baru deh ka membalas dendam. Tetapi lebuh tu membalas dendam reti nya Tuang mediska ati Tuhan. Nama kebuah? Au, iya udah megai pisau, udah ngachuk ba rusuk aku, udah bedarah. Aku agi malas. Sapa empu tubuh da kena iya nya? Sapa Roh Kudus ba dalam iya nya enti tubuh balas baru? Ukai enda Jesus madah, sapa ngena pedang kalah kena pedang, mati kena pedang, ku iya madah lebuh ba Getsemani, Taman Getsemani. Aku sehari-hari madah diri empu begulai enggau kita berandau pasal penaluk, berandau pasal firman Tuhan, berandau pasal pengawa manah iya ke udah datai ngemai pengidup ti meruan nya. Tang kita enda nangkap aku. Tang diatu ku iya madah, nama kebuah? Laban Jesus nemu masa iya bekeni gaya. Lalu iya nemu iya deka angkat baru dalam ketiga hari. Menyadi dalam Kristus. Kita ukai enggi kita empu. Kingan ke manah, bini kita ukai enggi kita empu. Anak kita ukai enggi kita empu. Laki kita ukai ngan kita empu. Nya meh aku madah. Nyadi ku aku tu tadi betul kitai kawin, kitai bisi anak, kitai bisi tu, kitai bisi nya betul. Tang nama utai ku aku tu tadi iya nya dalam Tuhan. Roh di dalam Tuhan. Bejalai di dalam Tuhan. Bejalai di dalam pemendar. Nya alai. Kita ukai ngi kita empu. Reti nya tadi ditu iya lebih ngagai pembebasan. Tuhan udah ngambi semua ukum tua ditinggang ba iya lalu ketegal nya iya mati lalu darah ke pansut nya nuchi tua. Nyadi diatu reti iya pasal tua ngereja pengawa Tuhan. Amen. Tuhan udah meli tua, tua udah ngaku iya Tuhan tua, tua udah surrender nyerah diri ngagai iya. Ni ku Tuhan enggau tua. Ka iya ngasuh tua merinsa merinsa. Tang ka iya ngasuh tua senang senang. Tang pengawa ti keka Tuhan nya bisi kebuah iya. Iya menjamin tua. Nya alai bisi sesetengah Kristian tu tadi iya tusah ngereja pengawa bisi sekeda ne tadi iya berasai nyamai iya berasai uhh bersyukur. Iya berasai bersyukur iya berasai nyamai semua utai manah magang tang kingat ke menyadi Tuhan bisi tuju iya nama kebuah iya ngasuh. uhh tua tu tusah tua tu senang tadi. Tua nadai hak nanya nama deh ngasuh aku tu tusah Tuhan. Ku deh madah deh mayuh semaya ka merekat aku. Kingat ke aku udah meli kita aku ni ku aku enggau kita laban aku udah meli kita. Tang pengawa dikereja ka aku nya tadi ba kita tauka kita madah ku orang bukai semua iya manah magang menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi ba John bab 14 ayat 15 sampai 17 enti kita rinduka aku kita deka ngasika pesan aku lalu aku deka minta ari Apai lalu iya deka meri kita siku penyaup ke deka diau enggau kita belama iya. Iya nya roh pemendar ke enda ulih diterima dunya. Laban dunya enda meda tauka ngelala iya. Kita ngelala iya laban iya diau enggau kita lalu deka meruan dalam kita. Roh Tuhan nya tadi meruan di dalam kitai menyadi dalam Kristus. Maya tua tusah, maya tua senang, ka bekeni gaya tu ngereja pengawa Tuhan, Tuhan tetap ngemata ke tua, iya deka ngereja ke pengawa nengah Roh Kudus. Iya deka ngereja pengawa iya nengah kitai ti arap enggau iya. Nyadi kitai mereti ke ba Yesayah bab 11 ayat 2. Roh Tuhan deka meri iya penemu dalam, penemu enggau pengelandik kena merintah bala nembiak iya. Iya deka nemu peneka Tuhan lalu deka ngemesaika Tuhan. Peneka Tuhan nya datai ari Roh Kudus. Roh Kudus ti ngaga kitai tu mereti, ti ngaga kitai tu faham. Ngambi kitai nemu juluk ati Tuhan enggau ketuju iya. Kini penunga kitai lalu nama kebuah kitai tu idup begetu diatu. Nama kebuah Tuhan ngaga kitai. Semua utai nya kitai mesti ka nemu. Semua utai nya mesti ka ari Roh Kudus magang. Amen. Nyadi kitai meda ba surat pasal rasul surat pasal kerja rasul bab satu ayat lapan. Tang kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus udah nurun atas kita. Lalu kita deka nyadi saksi aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria enggau ngagai ujung dunya. Ketegal Roh Kudus siku aja kitai ulih ngaga pengawa ti menyana, kitai ulih ngaga pengawa ti besai menyadi dalam Kristus. Nyadi tua enda enda ibuh takut ngagai nama nya pengachau ari iblis, demon ka semua ka enda ibuh takut laban penakut nya siti sifat sitan laban sitan takut enggau Jesus. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Laban pengasih udah malut penakut kitai. Dalam Tuhan nadai penakut semina takut enggau Tuhan aja. Amen. Nyadi kitai meda ba Luke bab 11 ayat 13 enti kita ke jai nemu meri utai ti manah ngagai anak kita, Apai kita ti di serega tentu lebih agi nemu meri Roh Kudus ngagai orang ke minta ari Iya. Agi ingat kitai Matthew bab tujuh ayat tujuh, pinta nama agi ketuk pintu dibuka, pinta nuan deka diberi, giga nuan deka nemu. Bab uhh Matthew bab tujuh ayat tujuh. Nyadi dalam Kristus kitai ulih minta. Amen. Kitai ulih minta. Apai kita ti di serega tentu lebih agi nemu meri Roh Kudus ngagai orang ke minta ari iya. Reti iya ditu iya nya keni ku madah reti iya betu iya nya kitai mesti nerima. Amen. Nya meh ari pun tadi aku udah madah nerima tauka enda nerima. Betul bisi Roh Kudus nama tu nerima ai kena. Tang ku Jesus ditu madah Apai kita ti di serega tentu lebih agi nemu meri Roh Kudus ngagai orang ke minta ari Iya. Pinta Roh Kudus. Nama reti nya? Tua mesti nama udah tua minta nya tua nerima iya tua patut nama tua patut nitih ke iya tua patut nerima iya. Amen. Ulih kitai mereti ke uhh nama utai dipadah ku baka ke sehari tu iya nya pasal Roh Kudus. Amen. Pengawa Roh Kudus tu mayuh menyadi dalam Kristus. Enda ulih difahami orang sengapa enti enda iya dipimpin ulih Roh Kudus. Amen. Tu baru seberapa aja dipadah ka aku. Agi mayuh menyadi dalam Kristus. Pelajar ka amat enda rugi. Nya alai kitai mesti ka mangai kediri empu kitai ba Tuhan Jesus. Nadai pengerugi. Amen. Kitai meda ba Rome bab 15 ayat 13. Awak ka Allah Taala ti pun pengadang ngemenuhka kita enggau semua penyaga enggau pemaik ketegal pengarap kita ngambika ulih Roh Kudus. Kita penuh laban pengadang. Roh Kudus kita penuh laban pengadang. Roh Kudus sapa? Kita. Aku dalam aku, dalam nuan mega. Amen. Jesus di dalam nuan. Tuhan di dalam nuan. Roh Kudus sapa? Sapa empu seput dikesuh ke? Tuhan Jesus. Rom bab lima ayat lima, Lalu pengadang enda ngelebuka kitai, laban pengerindu Allah Taala udah dituang ke dalam ati kitai ulih Roh Kudus. Roh Kudus baru ke udah diberi ngagai kitai. Roh Kudus ti udah diberi ngagai kitai. Nama kebuah? Ketegal pengasih Tuhan. Laban pengerindu Allah Taala ketegal pengasih Tuhan. Udah dituang ke dalam ati kita laban kita nerima Roh Kudus, Roh Kudus ti diberi Tuhan nya tadi ngagai kitai. Amen. Mereti kitai. Nyadi penting amat kitai nerima Roh Kudus tu. Ngambi kitai nemu deh bekeni gaya. Kingat ke Matthew bab tujuh ayat tujuh antara. Amen. Ngambi kitai nemu sapa Tuhan, Juluk ati Tuhan, penemu Tuhan nyadi iya ke ba Matthew bab tujuh ayat tujuh nya tadi iya nya iya nya pasal kitai minta nya tadi au. Nyadi diatu awak ke kitai nemu Roh Kudus tu mayuh macam pengawa. Amen. Iya nemu iya. Tama nama utai bisi betuhan bisi biar magang. Amen. Nya meh nama iya tadi ti kitai Tuhan Jesus Roh Kudus. Nyadi aku tu mensia, kitai tu semua mensia magang. Tang kitai diberi nama Elvis Roy Sharon ke nya iya. Tang kitai tu mensia. Sama perkataan keluar ari perkataan Tuhan Jesus Roh Kudus. Amen. Ari nya aja kita ulih meratika. Nyadi semua nya tadi pasal Roh Kudus. Aku ka madahka kitai Allah Taala nya Roh. Allah Taala endang Roh. Roh Kudus tu Allah Taala. Lalu orang ke nyembah iya enda tau enda nyembah iya dalam roh enggau pemendar. John bab empat ayat 24. Nyemetai amat kesimpulan diberi ngagai kitai semua. Terima kasih menyadi dalam Kristus. Awak ke kitai ulih meratika pengawa Roh Kudus tu tadi ba verse-verse ke udah diberi ku nya tadi. Amen. Nyadi aku arap ke kitai bela mereti tiga dalam satu nya bekeni gaya. Ingat menyadi dalam Kristus. Tiap-tiap iku orang dipimpin Anak Tuhan, dipimpin Roh Kudus magang. Amen. Betul kitai nemu diatu mayuh pengkhotbah tauka preacher nya tadi sida iya kati kitai madah ba luar aja baka orang Farisi. Kuah aja ke mayuh ku kitai isi iya mimit enda betul nya kelai mesti nya. Bisi nipu nya kelai bisi nya. Aaa iya baka nya. Amen. Nyadi kitai mesti ka nemu sapa Tuhan. Asas kitai mesti ka teguh. Amen. Nya alai baka ku madahka kitai tegap dalam pengarap. Terima kasih baru ngagai kitai ke ti meda video tu. Baka ke diatu terima kasih ngagai kita. Awak ke jaku Tuhan tu tadi negu ati kita ukai riak ukai ukai jaku aku tang jaku Tuhan. Perening ke jaku Tuhan ukai merening aku. Amen. Sekali da terima kasih ngagai iya ke udah subscribe share ngagai orang bukai. Laban jaku Tuhan tu ukai untuk nuan ukai untuk aku aja ukai untuk nuan aja tang semua mensia amen semua mensia nya utai ke ka Tuhan nuan diberkat nuan diberkat tegap dalam pengarap shalom.